Пиньвицу Културно-просвитного дружтва Карпати, котру хорска и шпивацка секция хасную за отримованє пробох, начала велька влага. Же би себе обезпечели лєпши условия за роботу, аматере ше орґанизовали, обили мури, очисцели их и порихтали за поставянє изолациї. Ми мусиме то зробити у сього підвалі, бо тутка велика влага, а тутка нам хор шпиває. Зато ми теперка мусиме то закінчити, док ще не пришла зима. То сьме всьо вибили и тепер чекаєме хемию да то намастимо, щоб ся та влага покигнула и онда мусиме знов то помастити и зробити, щоб хор зачав робити. Грошей, як знаєте, нема, робиме самі, маєме якусь донацию, штось наших грошей, так же ся надієме за закінчим. Грошей нема ніколи доста, але люди хочуть робити, так же ми то зробиме, буде всьо як треба. Пенєж за изолацию обезпечени зоз проєкту, помогла покраїна, алє и донаторе. После изолациї аматере Културно-просвитного дружтва Карпати буду малтеровац и билїц свойо просториї.